Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailinged itinagan anits at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anits. Tubuak iti Pangasinan. Naawis akmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg iti YouTube channel yo. Nakurapay kami laang manang. Gapo iti dayta, napilitan na kanangged iti sabali a lugar, iti tawan ko asa nga pulo ket inem. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agpakada ak ni tatang ko, ama panak mangged, ijay Manila. Anyati ko na anak ka. Mapan ka manggad iti Manila? Wan tatang. Sigurado ka iti dayta, Nate. Nagubing ka pailaan. Amangan no anya ti mapasamak kan kay di Manila. Di kay agdanag tatang. Kadwak matigayem ko. Tulungan na kami ti ikit na makastrak iti trabaho ijay. No, mabalin anak ko. Di ka kumapalubusan. Taubing ka pa'y. Tatang, masapul amang gedak tapno matulungan kayo. Napalalo arigat ti sagsagrapon tayo. Iso akayat ko mati makatulong. Nate, anak. Kabaila kasalwadan ti bagik tatang. Didak pagdanagan. Kan sigurado adi na kami baybayan ti panginaan ti gayem ko.
ta na isirek na kami iti daytoy a pagtagilakwan ni Auntie Ising. Gayam na gayam dagiti mangimatmaton ditoy. Ket talaga akasapulan dati kanayonan at trabahador. Hello, miss. Siyak ni Nomer. Dituyak mo't lang agtrabaho. Nga midyayak bodega. Ah, kasta ka di. Siyak mo't ni Nits. Kabarbaro kami palaan ditoy. Naggapo kami iti Pangasinan. Nasayat mo ta dito tinagtrabahoam. Nasingpot da ditoy. Sigurado ang magustuhan nyo tiyag trabaho ditoy. Nasaya at matngarod no kasta. Ay, naimbaglaangan. Talaga min adida ko mapalubusan nga umagtrabaho ditoy. Di kagdanag. Nasayat amin na tao ditoy. Nangro na kanyak. Joke. Si Kamat, madlaw mo't anasingpot ka. Thank you. O sige, mapana ko na dyan bodega. Agkita tanto manin ha, Nits. Wan Nomer, di kagdanag. Naimbaglangan ta pinatgam ti awis kong agpasyar ta ita a day of ta, Nits. Wan apay kit di na saan. Agayam tamutan saan ka di? No mabalin. Kaya't ko kumanalablabos pa yung magayam, Nits. Ha? Anya di kayat mo sa Wan Nomer? Manipod namin damo pan nakakita ka. Nakayawan ako niti kinapintas mo. Di damo. Crush ka lang. Ngam bayat abo may bayag. Nakaragkaroon ngam crush ti marikriknak. Agayat akong gan ka, Nits. Hala, ubing tapay unay Nomer. 16 lang titawon ko. Inauna ka lang iti mano atawan. Oh, anya ko matidakas na. Naagpada ta matiti marikrik na. Mabuto nga pala ang ama ayan ayat Nomer. Di kagdanag, Nits. Siyak ti makamukan ka. Ay ayatan nakadimat, Nits. Wan Nomer. Ha? Ay ayatan ka mat. Nomer. Ay, Apay akas ta tilangam, Nits. Kaslang madandanagan ka unay. Adda ka di parikot? adda Nomer. Saan ako na nagbinulan? Ang mga numasikuga ko. Anya? Sigurado ka, Nits? Sigurado italaang ang naglangan ka nagbinulan. Kan may isa, sa balin ti marikriknak. Anya nga iti aramidon ta. Kasaritak na giti dadakkel ko. Ibagak ti kasasaan mo. Ha? Di kagdanag. Man nakawat na giti dadakkel ko. Sigurado pa ikita maragsakan da nangrunan talaga masikugkan. Nomer. Kaduatan to idang agawid iti Pangasinan. Nakasarita mi dagiti dadakkel mo. Iti kasta, maisimpati amin, maipapan iti kasasaad mo. Nagawid kami nga rod iji Pangasinan, akadwamin dagiti dadakkel ni Nomer manang Emmy. Nupay adda ko mapanagkedked dagiti dadakkel ko. Gapo nga rod taubing kami paylaeng, awanen tinaaramidan da, nang runa ket talaga amasikugak idin. Natinong ti kalaysa, ket kalpasan laeng ti sumagmamanong aldaw, nagkalaysa kamin ken ni Nomer manang. Nagnaed kami dito'y Pangasinan, agingga iti impas ngaykon ti anak mi.
tanits. Kaya't ko kumantag subli di Manila tap nagtrabaho. Talaga ka di adi mo kaya timanggad laangan dito'y lugar mi? Adumot dagiti mabalin mo asarakan dito'y At adumot lang ti oportunidad di Manila ngam dito inits. Masapul ko tinatalgad na trabaho nang runak at dumakdakkel ni baby. Kasano nga ron ti panagawid mo dito'y? Mamidwa siguro iti makabulan. Kada sweldo. Jakmat kahit agawid dito yung awan ti maiyawat ko kung kasweldo. Kababain kada tatang. Masapul lang makatulong tamat kada iti pagkasapulan dito balay Sige, sapay ko mga rod ta makasapol ka adagos iti panggadam. Di kagdanag. Kan kanayon kayong awagan ko ni baby. Adamat video call. Iso kasla adakmat lang iti danayo. Talaga napaanan ng ganda asawa mo di Manila anak ka. Wan tatang, masapol lang makatrabahon tani. Dumakdakkel ni baby. Kan nakababain kada kayo. Tapatida kami kat kinarguda kami mutun. Hindi mo panunutan day teenage. Obing kayo una nagpamilya. Iso ang masapul nga da kami tamang tarabay kada kayaw. Agyaman tatang. Sapay la ko mga rodata makabiro kadagos iti panggadan na ni Nomer. Aywan, kasanungay gayam ti panagawid na ditaw anak ka. Tunggal malpas ti sweldo na tatang. Tapno sigurado ka nung ada maibati na apang gastos tayo dito'y balay. Mala, kabayatan ng sapsapol iti trabaho na. Agiin nanus tayo pa ilaang No, anya ti adda, di pagraranudan tayo. Agyaman tatang. Umawag to ka na adagos ni Nomer. Apaman ang makasapol iti trabaho. Hello? Nomer? Hello, Nits. Adan trabaho. Ay, agyaman na kiti Diyos. Sa dino nga tinakastrakam. Agtrabaho akiti mall. Dinulungan na kadigayim ko dito Manila. Nasayat nga rod no kasta. Anadam ka sa lunat mo Di mo baybay ang tabagim. Wen, di kagdanag. Aganat kayo mo dito ka ni baby, Di mo baybay ang anak ta. Kan ikumusta anak tulangan kada tatang. Wen, di na kami pagdanagan ditoy. Nasa lunat ti anak ta. Kan nasayat mo ti kasasada tatang. O sige nga Rod, umawag ak tumanan. Nalpasan ti break time mi. Mapaan akong itayan ti trabaho. Sige nga Rod, aganad ka dita Bye. Akas lalo si Isan ka anak ka Ada ka din napasamak. Tatang, jak mo ton makontak ti cellphone ni Nomer. Manipod day dinaudi apa nagpauit na iti kwarta. Takuna na abisi iti trabaho na. Saan mo ton nga imawawag apulos? Anya? Wan tatang, kat madanagan akon. Ama ano anya tinapasamak kan kwa na. Uray ko man umawag tapno sa anak nagdandanag. Anya ngay nga tangag pa isun tinapasama ka di asawam. Nangrunak at pati cellphone na kung naman di mo mutin maawagan. Itala na pasamak na ito'y tatang. Kanayon mo't nga umawag iti kalabas. Ngam ita, awan mo't dun. Mala, urayam anak ko. Ang mga numakumikum laang mo't iti trabaho na. Kasla imposible mo't na itan tatang. Sabalin ti agparparik na kanyak. Sabalin at talaga.
Kasla asok ang nagpukaw ti asawak manang Emmy. Pinadas ko a kinontak dagiti amamumi idi nagtrabaho kami di Manila ngam saan da kanumat a nakitkita ti asawak. Nagpatulong akpay ang mapandakitaan ni Nomer iti mall a pagtrab-trabahuan na. Ngam sigun iti nakasarita da, nabayag kanon a nag-resign ni Nomer. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway manang. Kasla ak agkalkalautang. Jak ammo no anyan ti mapasamak kada kami iti anak ko. Agmay sa akon amang isakad iti panagdakkel na. Awan nga rod tinaramidak no di tinagsapol moton iti panggedak tapno mapadakkel ko ti anak mi. Naimbaglaengen taadda dagiti naganak ko anang ibatsak iti anak ko bayat ti panagtrabaho. Naglabas ti mano atawan, agingga idinaamamok ni Dres. Maysa a driver ijay Manila. Naadaan kami iti relasyon. Nagden na kami kat naparaburan kami iti talo nga anak. Siyempre ka din iti pagadalan dagiti apok, Nate. Wen tatang, masapol ka no ang masapada. Tado pa'y dagiti naskan alapasan da di pagadalan. Ay na, nag-asat ka anak ko, tanasingpot dagiti anak mo. Nasaot da pa'y nga agadal. Rumbang laang tatang, ado ti sakripisyo mi kadakwada, nang runa ti amada. Huwag nga ron anak ko. Aging ka ita. At dapay lang iti Manila nga agdra-drive ti asawa. Ayat na lang nga makaturpos iti panagadal dagiti anak yaw. Sana bali tatang, maragsakan mo't ni Dres no kas di nga ipakita dagiti anak mi dagiti grades da iti pagadalan. Dahil tamot ti agas ti ado abanog ti asawam. Kanti pagsayaatan na, kanayon nga agawid dito ni Dres. Kanayon na mailiw kadagiti anak yaw. Kat day tati pagyamanak una iti Diyos tatang. Takalpasan dagiti ado arigat anapasarak kadagiti kalabas. Simmang bay ni Dres iti biyag mi iti anak ko. Kat naadaan pa'y iti talo akakabsat. Basta ka na yun nga kararag ka iti na marswan, Nate. Di nakabaybayan anak ka. Tandaan na makanayon dayta. Hello, Dres. Hello, bakit? Apay nga imawag ka. Saan ayang agawid ka kumaita? Apay nga imawag ka pa'y laeng. Pasensya ka na, ngam saan na ka makaawid ita. Ang mga nuinton umay alawas to lang eh. Nay, apay ngay. Masansan samot daytan. Saan mo tasigo da kasta? Kanayon ka mo ta makaawid idi. At ang binaskin nga si Kasun ni boss, iso akin na sarita na kanumabalin. Tsakbay ka na agawid ita. Mas daaw to man dagiti anaktan. Kanayon da padaanan ti panagawid mo. Ita, saan ka man gaya man ang makaawid? Ilawlawag mong tulangan ka dagito, Bing. Ibaga mamakumikumak iti trabaho. Sige, anya nga iti maramidan mi. Ala, ibagak tulaangan kadakwada asaan ka makaawid. Apay nga tamasan-san mo tanasan nga agaw-awid ni Dres. Itaman pa'y ang mapasamak ti kastoy. Kanayon mo't idi ang makaawid.
Nalabos mo ti amo na, no kanayon nalatan alapdan nga agawid iti pamilya na. Sapay birukan dagiti ubing. Indakdakkelan dati kanayon a panagawid ti amada. Sa itatadadakkeldan, kandandanidan agturpos iti panagadalda. Itapay mapasamak ti kastoy. Sapay nagrigat nga ilawlawag kadakwada, no apay asaan a makaawid ti amada. Ay, dandanida gaya man sumangpot. Inakman la agluton. Amangan no mabisindan ton inton sumangpot da. Nay, apakas lang nagadayaw tinakaiturungan ti matang mau anak kau. Tatang, Ada ka di problema. adda ngamin madmadlaw ko kadag ito'y naglabas nga aldaw tatang. Banya day ta anak kau. Manmano nga umawag ni Dres. Kanadlaw yumot siguro. Saanan ang masursurot di sigod nga schedule ti panagawid na. Amang ano talaga amot nga do ti trabaho day ta anak. Imbaganan samot day ta ken ka. Adda ngamin dagiti gundaway akas lagdwa-dwa akan kuanan tatang. Amangan mo't no adan sa baling aramiden na iji Manila. Apay mo't nga kasta ti mapampanunot mo anak. Didak mo't siguro mababalaw tatang. Kas itinakunak. Saan mo takasta ti aramid na idi? Kan adayo ti ayan ti pagtrab-trabahuan na. Ado ti sulisog iti ayan na tatang. Apay nga minaya kasta ti pampanunutom anak ko. Itakadipay alumakayin ni Dres sana mapanunot ti agaramid iti may kaniwas. Awan iti edad day tatatang. Adan tupay dagiti edad duma. Ano kaano alim makayda. Sa adan nagluko. Kat tinasakit. Pinanawan da pa iti pamilyada. Paliiw man na imbag ni Dres anak ko. Diyak lang amin kaya't ang mapasamak manuntikas itinapasamak idi tatang. Amuyumot no niya tinaramid kada kami ni Nomer. Kakaasya ka ng isakad idi iti panagbiag mi. Diyak nga ron mabubo sa panunutan. No kasano napadakkel ko ti anak mi tatang. Nate, saan mo't siguro akas dyan ni Dres? Agduduma ti lalaki. Kung may sana bayag kayo, nga oray di kayo pa'y nagkalaysa. Napaniknikamat ti kinapatagyukan kwa na saan kaday. Diyak lang amin maliklikan na panunutan tinapalabas tatang. Ay, diyak amo no anya ti mapasamak kanyak no agpaiso ti atap ko. Punasam day tayo di panunot mo, Nate, anak. Agkararag kay tinamarswa. Asapay la kumata saan ama pasamak ti pampanunutan. Dres, into no may adomingo ti graduation ti may kadwa nga anak ta. Imbagada ka nun idi kalman no kaano. Nasayat ni Rod no kasta. At apay panahon kong agpakada iti bus ko. Amangan no saan ka man na makaawid. Importante da ito nga aldaw para iti anak ta, kan iti pamilya tayo. Mabalinaya mo tadyak agawid. Dahito nga aldaw ti inururay tayo bakit. Sana mabalin nga awanak iti dahito nga aldaw. Sigurado ang maragsakan nga ro dagiti anak ta, no sumangpot ka. Mailiw una yan dagiti anak ta ken ka. Kanayon wat ngamin abisi ka iti trabahom. Rumbang lang agdoble kayo dak bakit. Tani, agsasaro nung agraduar dagiti anak ta. Sigurado nga adupay dagiti pagkasapulan da. Sigurado day ta. Ngam ti pagyamanan ta kat nasaot na nga agadal. Ita dandanidan malpas amin. Day tamot ti tinartarigagayan ta saan aya.
Ti makaturupos amin dagiti anak ta. Wen, bakit? At damot lang nagmamaayan amin ang sakripisyo ta. Sige nga Ruden, ang mga no dapay nasken nga aramidem. Inyawag ko lang ti imbaga ti anak ta, tapno amum no kaano ang maangay ti graduation na. Sige nga Rod, aganad kayo dita. Di mo baybayan dagiti ubeng. Uray si kamot, di ka una agbambanog kun aganad ka iti panagmanmanehom. Sige nga Ruden, bye. Yaman tayo iti Diyos. Nalpasan ti graduation ta anak ta, Nits. Uwan nga Rod, kasta unay a kinaragsak dagiti anak ta. Sapay ko mata makapagtrabaho da pa'y sakbay makiasawa da. Sa bali lang jay, mapadasan da pa'y tagtrabaho nga umuna. Uwan, sigurado da ita. Kas makita mo't, awan pa'y nobyo ken nobya da. Aglepas da pa'y kano iti panagadal da, sakbaya panunutan da timang bukol iti bukod da pamilya. Nasaya takas ta ti kapanunutan da, bakit? Dahil ti pakakitaan, anasaya ti panang padakil ta kadakwada. Nang runaken ka, ta sikat ti kanay nakadwada dito'y balay. Nagbunga amin a sakripisyo ta. Wen gayam, kaano nga iti sublim iti Manila? Makalawas akpay dito eh. Kaya't ko nga iliwan na naimbag da ito ubeng. Kaya't ko pa ida makadun na iti sumagmamanungal daw. Ay, agyaman nak. Kunak no agsubli kan adagos kalpasan ti graduation ti anak mo. Saan? Kaya't ko pa'y mo ti umiliw na imbag kada kayo Kat no agsubliak to ni Manila. Di ko mabaybayan ti Baguio Kasi ti sigod. Si kanti makaamo kadagiti anak ta. Lakay. Laglagi po niyo nga ipatpatag kayo unay. Matendar ni Dres iti graduation ti may kadwa nga anak mima ng Emmy. Kat isumet lagayam asaan ang nagsubli adagos iti Manila. Kan kasta unay ti panagbilin na kada kami sakbay apimanaw. Taday digayaman ti maudi nga iyaawid na iti balay mi. Saanan ang nagawid apulos ni Dres manang. Kat amuklatan a pinanawan na kamin. Pimudno dagiti agparparik na kanyak, kadagiti panawan aman manon nga agawid. Naamwak manang nga adagayam sa balin akadenden na iti Manila. Nupay kasta, nakagraduar latta dagiti anak mi, uray pinanawan na kami ti amada. Kat naaddaandan iti bukod a pamilya. Naaklon mo't dagiti anak mi tinapasamak kada kami iti amada. Kinapudno na, mapmapanda pa yan iti pagigyanan ti amada, ken ti kadandan na ita. Sigon kadagiti anak mi, nasingpotmet kano kadakwada ti kadandan na ti amada. At damoten putot ti inaudi nga anak mi alalaki manang, katsyak ti mangay aywan. Nupay nasakit tinapasamak kanya, ken ni Dres, naaklon kon ti amin. Talaga siguro akastoy tigasat ko manang. Timang patpatib karlaangan iti pakinakam ko, kat
ti makitkitak anasaya at tinagbanagan dagiti anak mi. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Nits. Pagayam ko anits, pudno unay, makapalading itinapasamak ken ka, ken ti pamilyam. Ngamdayawan ka pagayam ko, takalpasan dagitoy anapasaram iti biyag, nagtultuloy tinasaya at apanirigam, kat kang ronaan na, nakaturpos amin nga anak yo, kat naadaan dati kabukbukudan a pamilya. Pudno unay tay kunada, nga amin kat kabaalan nga isakripisyo ti maysa nga ina, gapulaeng kadagiti anak na. Sapay kuma tagtultuloy ti kinatibkar mo pagayam ko. Saan namat maturog ti Diyos? Basta di tay liwayan ti kumararag, ken dumawat iti pannarabay na, tapno agbalin latta anaanayas ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a jet at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umuna ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Kastameten dagiti amin anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Siak ni Jet, taga Baguio City. Agtawanak itan iti 25. Agmay saak nga anak kat single parent ni nanang ko. Mamati akmana nga adu ti mapidot nabalitukan nga adal iti pakasaritaak. Iso nga ipalubos mo man arugyak ti agsalaysay, idi agtawan nakpailaeng iti 10. Anyat ko na bakad, imawag ni Alice itay. Wala kay, umay na ka no itulod dito'y ni Jet nga apu ko ta. Nay, imbag man ta na panunot na nga iyo may dito ni Jet. Ay bakasyon da nga minan, iso nga itulod na dito'y. Busy ka no nga min iti trabaho na, kat di na masango nga asikaswan ti anak na. Nang runa kat mabatbati nga is-iso iti pagnanaudanda. Huwag nga agpaisaw. Nasaysaya at laangan nga itulod na dito Jaubeng tapno at ang mga sikasukan kwa na. Narigat nagpaisaw nagmaymay sa amabati Jaubeng iti pagnanaudanda. Sapay italaang manan nga umay dayjay nga ubing ditoy. Saan nga tama ikaw ang agnaud ditoy tanapudot? Amumot ti klima iti bagyaw nalamies. Saan mo't siguro, Lolita? Mayroon to umutlaang Papanan na ngay no saan akasta. Ay kat nasaya at matap no makadan nata mat ti apu ko ta. Nabayag mat apanawan asaan ta anakadan na. Ay, mailiwak matan kan kwa na. Di papas montor ti iliw mo inton adan ditaw. Ay kat talaga alakay. Kastanto ti aramidan ta. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y apok. Basit ka pa idi naudi nga imay kayo kaninanang mo. Manipod ide, ita kayo man laangan anak ka umay. Apagsublimot ni nanang mo, taado ka no ti trabaho na idi bagyaw. Hun lola, iso ngayon tulod nak dito'y. Kaasyak ka no ngamin, numabata ka di balay ngak may maysa.
Awan namin klase min ta bakasyonan. Kumusta mo't ngay ti biyahe, apok? Saan ka kadian na ulaw ijay dalan? Saan mat lola? Ngam apay ngay, nagpudot mat gayam dito lugar yo. Apay ngay di bagyo kat nalamiis. Adda ka ngamin dito'y probinsya, apok. Talaga napudot ti klima dito'y. Ay, isa na bale, tadumot ti kay kayo iti aglawlaw ti balay. Napariir to umutlaang. Nang runa, no, agtugtugaw tayon to kadalulom di ta sirok ti mangga. Ayan ka din ni lolo, lola. Apay ngawan mo't iti simangpot kami kaninanang. Napanakitsenda, apok. Iso ti imbaon ko, tasyak tinanguray iti isasangput yaw. Kasta ka di lola? Wan, apok. Ala, aginanakat amapanak mangisagana iti merienda. Amok amabisin kan, pangururayan ta iti pinalingki ni Lolong. Ay na, nagdakkel ka, Jet, apawk. Manotawan mo itayan. Sanga pulo, lolo. Ay, duwan sala, titawan mo, idinaode nga imay kayo dito kaninanang mo. Ay na, nagtarkan, apawk. Imalak sa kada kayo, lolo. Jakmot ngamin am-amot yamak. Isada kayo nga rodim malaak. Ay, nagsirib ka pa, apawk. Talaga asyak ti imalaam. Mayat mo ti istoryaan niyo nga aglulo dita. Ay na, talaga nasirib da ito'y aputa, lolita. Agasam ta kuna na asyak ka no, ti imalaan na iti kinataer na. Tadi na kanumat nakikita ti amana. Apok, saan ka kadi amas daaw? No apay nga awan amam. Saan, lola? Imbaga kanya akong ninanang napay nga awan tatang ko. Ngam, okay lang, lola. Ngamin, adamot ni nanang nga mangipatpatag kanyak. Iso nga okay lang. Bakit? Amti pa nagrasrason ti aputa, lolita. Talaga nga imala kanya. Nawanan, si Kando isaw. Mala, umay kayon tamang rabi itayon. Tapno makainanamot tanta aputa. Nabannog day ta iti biyahe. Tapno nasapa makainana. Inton bigat, ipasyartan to iti taltalon. Ha? Talaga, lola? Wen apok, ipasyardakan to tapno makitam tila nga ti kataltalunan. Ijay tayon to nga agpiknik, apok. Kumusta ngay, apok? Nakaturog ka kadiimot laang itinasayaat. Un, lola, nakaturog akmat. Kas lamang manggag ko nga main, ako ti idirabe. Amangan ko nakno saan ka makaturog. Nabara ka di ije kwartom, apok. Saan, lola? Adamot electric fan? Isuno lang, tanod damang kung aguni, makaringak. Kasta talaga ditoy no itirabe apok. Ay nakarkaro ano ka adwan tito kak. Talaga narire itirabe. Kasta ka di, lola? Ang mga nadal-alya kas itis istoryahan dagiti padak nga ubing iti bagyo. Ado ka no ti al-alya diti probinsya. Ay saan apod no day tapok? Saan ka mamati kadakwada? Ala umay kan taagar mo sartayon. Nakaluton ni Lolom. Ha? Ni lolo tinagluto, lola? Saan na si ka? Saan akayat ni Lolom amasapa ka bumangon? Iso at talaga ti paraluto iti bigatapok. Amom, naimas nga agkirog iti inapoy ni Lolom. Lola, adda ka di hotdog? Ha? Ay, saan anasaya at day ta amakmakan apo?
saan ang mabalin ti kasta ditoy? Dayta ti paborito, Lola. Ay naapok, no maramanam dagiti ar-ar mo sa ren mi ditoy. Amangan no di mo to kayaton ti hotdog. Iso nga umay ka, taur-urayan na tan ni Lulong. Kalpasan ti mano atawan, nakapanak manan iti probinsya nga ayan da lolo ken lolak, manang Emi. Manipod nga min impas ngaynak ni nanang, manmano kanulaangen a nakaawid iti ayan da lolo ken lola. Idi damo, maikawa ak manang, tasabali dagiti taraon iti probinsya, kastamot ti klima. Ngem iti sumagmamano nga aldaw a panagtalanaed ko iti probinsya, nagusto akon manang. Nang runa ket makitkitak no kasano ti panagayat da lolo ken lolak iti tunggal maysa. Dudwada iti balayda ngem makitak a naragsak da manang. Naglabas pay ti sumagmamano atawan. Lakay, mapanbuso ko na ni Jay Terminal tibas ti apom. Impalugan ka no ni Alice itibas nga agturong ditoy. Ay, kasta aya. Ay, nasaya at mataw may manan agbakasyon di apo ko ta. Nakasaritak iti telepono ni Alice. Ay, talaga ka no nga agganat nga umay manan ditoy ti aputa. Bakit amot no kasano ti kinaragsak na no da ditaw? Nakaaya-ayak nga agtutubaw. Ay, huwan nga rod. Naimbaglangan tanasingpot ti apo ko ta. Uray no di makil nga awan amana. Nagbalin anasingpot ken natulnog nga ubeng. Iso nga awan problema ni Alice iti anak na. Pagyamanan talaunay daytay ti Diyos. Tauray kas jay tinapasamak iti anak ta. Naadaan tamot iti nasingpot nga apo ko. Sige nga rod bakit mapankonsukonan di apaom. Ang mga no simbang peten jay boss ang nagluganan na naggapaw jay bagyaw. Agmanak, Lola. Ay, Namiss kayo ko ni Lolo. ay na, uray da kami apok. Ay, naimbaglaangan ta nakabakasyon ka manan. Mailiw kami unayon ken ka apo. Naimbagman ta kabaalamon ti agbiyahe nga agmay-may sa jet. Kabailak, Lolo. Kaya't kung aminan ti makabakasyon man ti probinsya, kailiw kung dagiti taraon. Kastamot ti mapandigital talon ken bangkag, Lolo. Lola. Ay, uwingay am apo. Impatarimaan mi ken nilulom di silid mo. Pinaikan min iti aircon. Tapno saan ka marigatan. Nang runa no napalalo ti bara ti panawan. Mabalin mo di electric fan, Lola. Apa naggastos kayo pa'y laeng. Kaya't mi nga men, akomportable ka no da ka dito, apok. Isuan na panunot mi tikas jay. Agluto aktaw kadagiti paboritom amakan apok. Ay gayam binaga ako ni Tasyaw. Umay mangidagas itinyog intun bigat. Amok a paboritom mo't dayjay apok. Ay na, excited ako na makaraman manan kadagiti kan tayo diti probinsya, Lolo. Lola.
Ayun gayam, mapantayin to agala kadag iti presko na itong ijibangkag inton bigat ha, Lola. Kaya't ko nga minti dinengdeng. Ay, wun aapok. Adon ti mabalin nga apiton ijay. Inton bigat, mapantayon to kadalulong. Kumusta mo't ti panagadal mo, Apo? Nasayat mo't Lola. Dandani ako nagkoleyo. Amo ka marigatan ton ni nanang iti panagadal ko. Isa panggap ko tag working student. Tapno makapagtuloy aklat iti koleyo. Ay, kabailam nga tapok. Ang mga numarigatan kamot nga ag-working student. Ikarkarigatak Lola. Talaga nga minakayat ko ti makaturpo iti college. Tapno matulungak mo't ni nanang. Kan siyempre, da kayo kan ni Lolo. Bakit kan lakay kamin kan ni Lolong Apok? Di na kamin pakadanagan. Ti importante, matunoy mo dagiti arapaap mo iti biag. Tapno nasaya at tumot ti masakbayam, Apo. Wen Lola, nagbalin kayo nga inspirasyon kanyak. Nakitak no kasano ti panagpinatagyo kan ni Lolo iti tunggal maysa. Nakitak mo ti sakripisyo ni nanang, tapno maitod na dagiti pagkasapulan mi iti biag. Kaya't ko aso papakan amin dagita, Lola. Ay, nagsaya atan ti panagpuspusom, Apok. Amok nga ipaay amin tinamarswa dagiti kalkali kagumam. Basta di mo sardayan ti dumawat ti kaasi ti Diyos, ha? Amok adi nakabaybayan, Apok. Lakay, kolehiyon ti apo ko ta. Agtrab-trabahon kabayatan ti panagadal na. Ay, saan nga ta marigatan ni Jet? Narigat ti kastingar aramid na, Lolita. Ay, kunanamot akabailan na. Agdwa-dwaak. Ngamin, saan ba't nga umumay dito probinsya? Kaya't asawan day ta. Awan at talaga ti oras nan. Saan akas iti kalabas ang makaumay pa'y dito'y probinsya. Posible day ta. Ay, mailiw ako na yan kankwana. Nalipatan na tan sa abatan. Nay, hindi ka unay agliday, Lolita. Ta makapadakes kan ka day ta. Ang mga nonya ti mapasamak kan ka. Laglagi pam nga dari-krik na. Malating itanak nga minunay. Saan pa yan nga umawawag? Tunggal makitkitak ti silid na dito'y balay. Maladingitan ako unay. Bayam, ito na da oras na, sigurado nga umay tumot laeng ditaoy. Pat-pat gin na taunay ti apo ko ta.
Manipod nagkolehyo ken nagworking student tak. Jakon na sarungkaran da lolo ken lola manang Emmy. Adda dagiti gundaway a makita nga adda miskol da kanyak. Ngampulos ajak masungsungbatan. Gaput adda iti trabaho wenno saan madama ti klasek. No makaawidak iti dagusmi ken ni nanang, malipatak tumuton ti umawag kadakwada, gapu iti napalaos a bannug ko iti inaldaw. Naglabas ti ado a bakasyon, ngampulos asaan akon anakapanpay iti probinsya da lolo ken lola. Gapu iti daytoy, jakpayan na amuan nga addagaya men sakit ni lola. Hello, Lola. Hello, Apo. Ay, nasayaat mo, ta sinong bata mo ti awak ko. Napayag ka kaya't kakasarita. Ngam di mo mo't masungsungbatan ti awak ko. Pasensya kayo, Lola, ha? Busy ak ngamin na talaga. Naimbaglaan na tawan pa iti boss ko. Iso anasong batak ti awag yo. Ay, naimbaglaang Apo. Mom, ado ti kayat ko nga ipadamagkan ka. Kasta ka di, Lola? Kaya't ko kumatag bakasyon dita, Lola. Ngam talaga nga awan oras ko. Talaga nga minamakumikumak iti trabaho kan iti panagadal ko. Iso pasensya kayo, Lola, ha? Ay, maawatak, Apo. Maawatak ko na yo, Lola. Ngam madlaw iti timag yung agpaspasugnod kayo. Lola, patpatgan kayo unay. Tandaanan nyo ka na yun data, ha? Sapay ko Tabauray ko ti umay mo ditoy. Ha? Lola, si Mang Putin ti boss ko. Sige, Lola, ha? Syakto lang ti umawag kada kayo. Bye! Apay akas ta tilanga ba nakisarita iti apo ko talulita. Rumbang kumamaragsakan ka ta nakasarita mutlaangan. Ay, kalaat ngamin. Apinutod na ti saritaan, May. Tasimang pat kanon tibos na. Kasta ka, day. Wala kay. Nay, Lolita, pangaasim ko ma. Di kaagsangit amang nuan niya ti mapasamakan ka. Diyak ngamin malapdan ti pagik. Nagruna kat kastuyan ti kasasaan ko. Nakapsutak. Gapo iti kimpot a sakit ko. Agapuanan beton ti panagsalogan ti pigsak. Lolita. Narciso. Nubilang taipan ko. Mabalin ka di, Lolita. Di ka man nagsawi ti kasta. Diyak magustuhan dagita ngay bagbagam. Ay, di naklapdaan na amang isawang iti kayat ko nga ibaga. Tawuray anya ti aramidan ta. Saan tanto apulos amaliklikan ti gaasat. Iso apang nga asim, Narciso. Ipalubos mo nga ibaga, ti kayat ko nga ibaga. Lolita. Nubilang lang, taipulang kunti bulod ko abiyag. Kat saan kami na makapagsarita pa ikan ni Jet nga apo ko ta. Ibagam tulaangan kan kwa na. Analaos, ti panang ipatag ko kan kwa na. Lolita. Tarigagay ko, amatunoy na ti amin nga arapaap na iti biyag. Tauray sa din untun ti ayan ko, no bilang lang. Ibaga mapakaragsak, no agbaligi ti apo ko ta.
Nasaya ata si Mangpet Kanjet. Narabyan ka manan anak ko. Kapilitan ananang. Amoy mo ti working student. Imawag itay dalulam. Kumustaon da ka. Ni, unyag pa iso. Inkarik ka ni Lola di na udi nagsarita kami. Nga awagak ida. Ngamjak matan na isamira. Gapot ang makumiko makunay nanang. Wen nga rod. Ay na anak, pasensya kan No kabaalaklak ko mga ibaklay ti amin para iti panagadal mo iti kolehiyo. Saan ka kumamapilitan nga ag-working student? Nanang, Sapay la kumata maawatan nak anak. di kayak danag nanang. Maawatan kayo. Kan may isa. Kaya't ko talaga ti makaturpos. Kaya't ko ti makaadal. Tapno makatulong akto umatan ka ta kayo. Isungar aramidak ti amin. Agyaman naktaman nakaawat ka anak. Tinasaya at ingka agpalusun. Kalpasan na, mangrabiikan. Amok anabannog ka anak ko. Taman pa naladaw ang nag-ring ni nanang. Sigod-sigod niya isuti kanayon nga umuna maririin. Ang baybaklatan na maturog pa'y. Amok no kasano ti sakripisyo ni nanang. Tapno maisakad na lang ti panagbiag mi. Nang runa ti panagadal ko. Isa siya kung ti makamong agluto iti pagarmusaran mi. Sana balit. Ni, tay cellphone kung samot day jay. Hello? Ah? Tatang? Cellphone gayam ni nanang tinagring. Kunaklakit din na tayo cellphone ko. Anya? Ni, Diyos ko! ape. Kasla nakigtot mo ti Sige nanang. tatang. Agawid kami adagos ka ni Jet. Ape nga tan. Anya nga tati mo paspasamak. Jet anak. Masapol nga agawid tayo di probinsya. Ni, ape nanang. Ape nga sangsangit kayo. Awanan ni Lola manak ko. Tatayin. Anya? Anak, datalangan ti adda dito'y nakaitanuman ni Lolam. Saan ta ka di pa'y nga agawid, anak? Imunan ang agawid ni Lulong. Nanang, bayan nyo nga ipapas ko pa'y tiladingit ko iti ipupusay ni Lola. Jet, anak. Ano tinasursurok ka ni Lola? Hindi masansan nagbakasyon ak diti probinsya iti ubingak pa'y. Banag na iso tinangpatibkar kanya kiti panagdakal ko. Ano dagiti bilin na kanyak? Kaya iso tinagpay nga inspirasyon ko lalang. Iso nga oray kasano ti kinarigat ti biyag. At tuyak ang makigasgas ang gasat. Anak, Nasakit para kanyang tikalat ni ipupusay ni Lola. Nagrulak at nabayagan na itinaudi akong daway. Ang nakapagsarita kami iti personal. anak. Dumtang tayo amin kan ni patay. Amok na itananang. Tilang pagsakitan tinakam ko. Diyak man lalapat ganti kalaya nakit dawan lady. Lumawag kanyak. Ngagbakasyon ko matito'y probinsya. Kaputa kailiw na kunayan. Diyak man lalapat ganti maudi akit daw. Tipat patag ko alola.
Pudno nga amin tayo kat agturong ken ni patay manang Emmy. Ngamkas itinakunak, may salaabanag ti pagsakitan launay tinakam ko. Iso ti jak napatgan akid daw day di lolak. Amin abilin day di lola idi si bibiyag pay, indanon amin kanyak ni lolo. Iso nga ad-addan asinidir ko ti bagig. Tilaangan ng patibker kanyak, kat tibilin na nga uray sa dino man ti ayan na nubilang. Sigurado apakaragsakan na ti panagbaligik iti biyag. Gapo iti dayta, ingka gumaak nga inggaed ti panagadal ko. Nagsalukagak, apaman a nakaturpusak iti kolehyo. Kat si papanakkelak amang ibaga nga ita, napasayaat kon ti biyag ko manang. Addan negosyo ken bukod mi abalay dito'y bagyo. Saan akasidi nga agab-abang kami laeng ken ninanang ko. Napaurnos kumeten ti balay da lolo ken day di lolak iti probinsya. Ket ultimo ti tanem day di lolak, addan mo solyona. Ngam uray no kastamanang, amok adjakon maisubli pay ti amin. Nang runa day di kanito akid-kid dawon day di lolak, ti panagbakasyon ko, tapno makadananak. Iso akadagiti naayat adumdumngeg, kayat ko nga ibati daytoy apanirigan. Oras ti kapatgan a maipaay tayo kadagiti ipatpateg tayo iti biyag. Tauray kinabaknang tayo ti amin a kinabaknang, no awan met oras tayo kadagiti ipatpateg tayo, awan met laeng ti serbina. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Jet. Pagayam ko a Jet, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno una iti kinunam, kapat ganti oras ama ipaay kadagiti ipatpateg tayo iti biyag. Ti kinabaknang ket nalakalaeng ama sapulan no nasalukag ti maysa a tao. Ngem ti oras iti kanito a mapaluspusam, di munton maisublipay nga uray anya ti ar-aramidem. No pay kasta pagayam ko, makunak adi mo kumasidiran onay ti bagim. Tano ibasar iti salaysay mo, di mo na ipaay ti maudi akid daw day di lolam, gapu ta makumikom kamet unay, gapu iti panaggiddan ti panagtrabaho, ken panagadal mo. Iso amakunak amaawatan day di lolam ti amin. Kat mamatiak anaragsaken day jay, iti sadino man nga ayan na, nang runa kat nagbaligi ka kadagiti arapaap mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Andre at agatarlak. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras, agraman dagiti naayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Awagan naklaangan itinagan nga Andre Manang, may saakmet kadagiti riniw-riw amang tartarabay iti daytoy a drama, nang runa pa ita ta iti YouTuben ti pakangagan. Kaya't asawan daytoy nga uray anya nga oras a masangok ti agdengeg ket mabalin. Dua kami nga agkabsat ket siak ti inauna. Makunak ana alwan ken naragsak ti panagbiag mi Manang, aging gaadimteng ti gundaway nga adda na pasamak asaan mi apulos aninamnama. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawen nakpailaeng iti 16. Mamang, anya tinapasamak ka ni Papang? Na-stroke ni Papangyo anak ko. Na-paralyze ti kanawan apasat ti bagina. Anya? Kalad na ita napasamak, Mamang. Kat nung nakakarkarad ka lang ni Papang nga pinanawan mi, itay na pan kami nag-eskwela ka ni ading ko. Wan nga rod anak, uray siyak, naklaatak met. Adala ang itay iti hardin. Nakatugaw nga agbasbasa iti dyaryo. Pagamuan ta idi ti makder, kalaat mutlatan anatumba. Naimbaglaangan ta dadagi ti kaaruba. Iso dati kaduak anang itaray ka ni Papangyo di ti ospital. Kumusta matan ni Papang, Mamang? Kaasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad. Stable matan ti kasasaad na. Naimbaglaangan Kunak no panawan na tayo ni Papang. Saan to ang mapasamak na ita anak ko? Amok adi na tayo pa'y panawan ni Papangyo. Saan pa'y anak? Kan naimbag mo't tada available a privado asili dito ospital, Mamang. Iti kasta, saan kaya marigatan ni agbantay kan ni Papang? Kumusta mat na ni Papang? Okay matan ni Papang ading. Nga masapol nga agtalinay pailangan di hospitality sa magmamanong aldaw tapno maobserbaran. Kaasimat ni Papang, Manong. Huwag nga rod ading. Kalahat nga minti na pasamak. Kun kaasimat ni Mamang. Huwag ading. Isot agbambantay di hospital. Kalpasan na, agawid pa'y ditoy. Tapno umay na tailutuan iti kananta. Kan istimar na dagiti pagsukatan ta asumruk iti pagadalan. Wan nga rod, Manong. Imbagakmat namin asya kung di makaamo. Ngam di mat ipiyar kanyak ni Mamang. Kabailan na kanut agawid dito'y balay. No kasta nakaturog ni Papang. Basta ibilin na kanu iti naka-duty a nurse. Naimpag nga rod, taada nurse, Manong. Siyempre ading. Ada nurse a naka-duty. Naimbag ata nasingput da. Dakkel atulong day ta ni Mamang. Kuma, makaawid doon ni Papang. Di kagda nag-ading. Makaawid ton. Kat dito itong balay ti pangtamingan tayo kon kuana. Ay, agyaman na kiti Diyos. Nakaruar kami matlaangan iti ospital. Huwag nga rod, Mamang. Makainan na kayo matan. Amok na bambanog ka, Mamang. Anak, no may papan ka ni Papangyo, awan ti pakabanugak. Nang runa itata nakalasatan iti pagkad.
Kan nakaawidan dito'y balay. Di kay agdanag mamang. Itatadda kayo dito'y balay. Makatulong kami ni ading ko ang mga sikaso kan ni Papang. Agyaman anak. Ay, imbaglaangan ta saan unay an apektaran di pa nagsauna. Iso na laang ta saan na pailaang ang maigaraw ti kanawan apasot ti bagina. Mamang, Ngam, adamot ket di maintenance medicines nga inreseta da kan kuana. Kan masapol ama therapy. Tapno agsublimot laang iti sigud ni Papangyo. kasano ngayon mamang? Saan na makatrabaho ni Papang? Kasano ngayon ti gastos tayo ti panangkapahagas na? Di kagdanag anak. Ikagumaak ti agtrabaho. Numasapol nga ag-double timak, aramidak. Tapno maipaagas tayo ni Papangyo. Amok nga agsobrang tumutla ang itisigod ti kasasaad na. Talaga nga'y patpatag mo unay ni Papangan niya, mamang. Uwan anak, ipatpatag kayo a pamilya. Iso nga aramidak ti amin, tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Ipatpatag kayo unay. Mamang, tulungan kan kadagiti trabaho dito kusina. Ang mga no dapay naskan nga iringpas mo para iti pagadalan, anak ko. Nalpas kon mamang. Naisurok mo tin ni ading ko iti assignment na. Isa tulungan ka namang isagana kadagiti natang nga ilutom. Sige man nga Rod Andre. Mamang, saan ka kadi ang mabambanog? Lunes saging kat biyernes nagtatrabaho ka. Si kanto pa lang ti mga sikaso kon ni Papang no sumangpot ka. Kan sigapay tagluto iti kanin tayo. Anak, sa anak amabalin amabannog. Kasano kayo laangan iti kabsat mo? Kastamot ni Papang mo. Naggasat kami a pamilya, mamang. Nangruna ni Papang. Makitkitak tinalaw sa panagpin na tagyo. Uray no kasi tinapasamak kan kuana. Uray no napasamak ka ni Papang mo ti kasjay. Isupay laang mo't di lalaki ang nakikalay sa akidi. Kanjak tumalipatan ti karin karimi. Ngagdan na kami itirigat man wano ginawa. Ngam di mo kumamot baybayan day tabagin, mamang. Amang ano si kamot agsakit iti kastangar aramidam. Di mo pa yun maurnos ti bagim. Bayamon day ta anak ko. Tinapatag, ado ti agtalak kanyak a kliyente mi iti real estate company a pagpapaayak. Iti kasta, ado mo ti masales ko. Tapno adda aramatan tayo iti panang paagas tayo kan ni Papangyo. Ken ti masapsapulyo iti panagadalyo. Manipod na stroke ni Papang, ni Mamang tinangisaksakad iti panagbiag mi manang Emmy. Dagiti kasapulan mi iti balay, iti pagadalan, kastamotan ti maintenance ken therapy ni Papang. Nag-sideline pa yan ni Mamang, tapno manayunan ti mabirbirukan na iti pagtrab-trabahuan na. Ubingak pay laeng, adun tinasursurok ken ni Mamang ko manang Emmy. Nasursurok no kasano ti agimped, tanarigat ti mangged ken agsapol iti kwarta. Nasursuro mi pay ken ni ading ko ti rumispeto ken mangipateg kadagiti tattao a mangipatpateg kada kami. Napalabas ti may sa atawan, medyo makagaraw metten ni Papang ko manang. Iso na laeng, tatalaga asaanen a makatrabaho pay iti ruwar. Agtaltali na adlaangan iti balay mi. Kat
Pasaray iso ti mga sikaso kada kami kani ading ko. Banag akay kayat mi matmanang, tapno mabantayan mi iti inaldaw. Nang runa nukas jay amakumikum ni mamang iti trabaho na. Isu na laeng, tanadlaw mi ti masansan idi, apanangay ay ni papang iti bagina. Sumraka ko iti opisina, Nestor. Makaamukan dito balay, ha? Saan ka agbambanog? Aginanaka. Makapadakas kan ka ti agbanog. Nancy, kabaalam. Saan kumaanatang kan taulom? Bayamla ang dagiti trabaho dito balay. Siyakton ti mga ramid. Apaman na sumangpetak nga agapo iti trabaho. Ang magkakaasikan, Nancy. Si kalangarudan ti agtrab-trabaho para iti pamilya tayo. Arumbang kumasya kapadri di pamilya ti mga aramid. Apay mo't ngamin anapasamak kanyak ti kastoy. Hawanan na pulos ti serbek iti daytoy a pamilya. Di mo ibaga ti kasta, Nestor. Si kapay laang ti ama iti daytoy a pagtaengan. Kat itatasaan kapay laang a makatrabaho. Bayam asyak mo ti tumulong. Ti mga ramid kadagiti pagrebengan anabayag a panawen nga impaay mo kada kami kadagiti anak ta. Nancy, pasensyakan. No maisublikla ko mati na palabas. Talaga adyak kaya ti kastuya nagpanagag. Amok dayta. Amok no kasano ti kinaresponsablem nga ama. Iso abay am asyak met ita ti mangipaay ti kas iti impaay mo kada kami idi kadagiti anak mo. Saan mo nga ay ayan ti bagim? Makarecover kanto latta, Nestor. Andre anak, no kastang awanak dito'y balay, andi nga yan nyo kani ading mo ni papang mo, ha? Ha? Apay ka di, mamang. Kasano, kanayon nga ag self-pity. Awan ka nun ti Serbina iti pamilya tayo. Ay, anyamot ni papang. Apay nga minakasya ti pampananutan na. Di mo mababalaw ni papang mo, anak ko. Uray asino ti agsaad iti biyang na. Talaga akasta ti mapanunot na. Nang runak at makitkita na asya kon ti agtrab-trabaho para iti pagkasapulan tayo. Nainayon pa'y dagiti agas na, kanti therapy na. Di ka agdanag, mamang. Da kami kaniading ko ti makaamukan ni papang. Agyaman anak ko. Ay, naimbaglaangan ta na singpat ka natulnog kayo nga anak mi. Gapo taday tatim pasagup sa iti panunot mi. Manipod ubing kami, mamang. Kun siyempre, makit kita mi ti sakripisyom. Tapno maipay mo lang dagiti pagkasapulan tayo. Anak, naghasat kami, mamang. Tada kayo kun ni papang tinagbalin adadakkel mi. Manong, nakaturog samot ni Papang. Un siguro ading. Ada dito sala si tayong nagbibuyay ti TV. Hindi kwan, si Merukmutin iti siliddakan ni mamang. Apay nga ta, Manong. Itay pa nga orayan na ni mamang. Mas dawak mat. No ape anala daw ita sumangpet ni mamang. Sigud-sigud mat ano kasto nga oras kat addan dito balay ni mamang. Baka nag-overtime mat, Manong. Siguro. Amangan na dungag pa star aramidin na. Ay, kaasimot ni mamang.
Wan nga rod, manong. Ading, mabisin ka din. Medyo, manong. Sige, mapantan ni kusina. Ipapudot kong di linuto ni mamang ama ka ni tay bigat. Umunata naman. Madamdaman to napakanuntan ni papang. Ama ano nakaturo nga agpaiso. Simbangpot kan mamang. Narapyan kayo ta. Adapay ngamin inaramid ko yung opisina. Di papang yung ay. Aday ti silid yung mamang. Or-orayin na kayo itay dito salas. Ngamidawan kayo pay. Simrugan iti silid yung. Nangan ka din. Saan pa'y mamang? Tinuktok mo itay ka ni ading ko. Tapakanon mi kuman. Ngam ko na namot saan pa'y ka na mabisin. Agidan kayo ka na amangan. Uy, nagmerienda kami ngamin itay di opisina. Iso asa anak pa'y amabisin. Mamang, amano da kayo matagsakit iti kastang aramidan nyo. Masubsobrahan nyo matantag trabaho. Di kagdanag, kabaalak. O sige, kaya't kuntiagin na. Ngam or-urayin na kayo ni papang. Agidan kayo ka na amangan. Saan ako namangan? Pakanamton ni papang mo. Nabanugak. Talaga kayat kuntiagin na. Nasdaawak iti jar ni mamang iti daydi akan nito manang Emmy. Sigud ngamin asaan nga agov overtime ni mamang. Takayat na adagos ti agawid. Tapno maasikaso na ni papang. Kasta kami maten ken ni ading ko. Ngem iti daydi akan nito, di napulos inasikaso ni papang. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Kanayon moten amaladaw nga agawid ni mamang. No awan trabaho na nga adda iti balay mi, kanayon nga igam na ti cellphone na. Ken kanayon nga adda kasasauna iti cellphone, ano daduma, kat agbayag pa iti saritaan da iti maysa nga oras. Kanayon pa yan anapustura ni mamang tunggal sumrek iti opisina da. Saan akas iti dati, simple laeng ti panagkawkawas na. Andre, sumra ka kon iti trabaho, makaamu kayon diti balay. Wow, mamang. Nagpintas kayo matan. Kasla ka na yun ti pa nagpapintas mo ita. Panawon mat siguron, tapno si kaswak mat ti bagik. Nabayag matan a puro trabaho ti nararamid ko. Puro da kayo ti pinampanunot ko kadagiti napalabas nga aldaw. Ha? Awan mo ti kayat kasawon iti imbagak mamang. Deserve mo mat data. Amok ka nabannog ka matan. Isa masapol mat na relax ka ha. Sa anak lang amin anay ruwam ang makitkita ka anak kapustura kasta. Kunamot namin idi nga okay kan di simple pa nagbadbado kun pa nagpustura. Adula amin nga ibagbagam. Ay, wan gayam, amang numaladawak nga agawid inton rabii. Adang amin pasken na masapol adar ayak. Kababain mat iti kliyentek no saan ko apagustuhan. Amangan no agapos, kat sabalin nga ahente ti pagpaasistaran na iti property akayat na agatangan. Kasta ka di mamang? Sige, da kami ti makaamukan ni papang. Impakadayo ka di kuha na amala daw kayo sumangpet. Ay, saan na masapol? Amangan no anyan tumanan ti bagana. Si kanton ti makaammo amang ibaga.
ngawan pa ni Mamangyaw. Rabin Ang mga numala daw ka na sumangpit papang. Ada ka nang mindar ayan da apas ka ni ti kliyente na. Kasta ka day. Ay, kaasimot ni Mamangyaw. Kapoy tayat na makalako iti property. Masapo la makidanggay pa'y kadag iti kliyente da nga oray no rabin. Wen nga rod papang. Ay, no saan la kumana pasama kanyak ti kastoy. Saan kumamot ni agsakripisyo iti kastaunay ni Mamangyaw. No apay mo't nga minanapasamak kanyak ti kastaoy. Papang, saan nyo pabasulon ti Baguio? Saan nyo mo't akinayat tinagbanagan nyo? Saan ka di? Basta, saan nyo nga aramidan dagiti maiparit kada kayo ha? Tapno saanin adumikar ti sakit yo? Ay, Andre, anak ko. Agyaman tayo kit diti Diyos Tayo naipayan kayo pa iti barabiyag. Saan da kami nga inulila papang? Nakarkaro na nakakaasi kami no inulila na kami. Pagyamanak mo't dahi tayo ti Diyos, anak ko. Katsapay kumatag subli ako ni tisigo na kasasaad ko. Tapno matulungak mo't ni Mamangyaw nga agtrabaho. Saan kayo mo't napuutan na si Mang Puti di Rabi mamang? Parbangonon idi sumangpetak. Diyak ngamin mapanawan ti kliyente. Kasta ka di mamang? Anya nga iti kunan ni papang? Nakaturugan ni Papangyo idi sumangpetak. Pinakanyo ka di matlaang idi Rabi. Wen mamang, naggikidan kami anangan kadading ko. Ngam apay asan nagpudlos ni Papangyo. Pasensya kayon mamang. Kunak nga no da kayon timang pulis kan kuana. Ta sigod mo't nga minakasatar aramiden nyo. Kansan mo't ada kami timang pulpulis kan ni papang. Nas ka na masursuro yung matan nga aramidan dagita. Saan yun nga iyuray kanyak? Nang runa no marabianak nga agawid. Tulungan dakmatan Mabambanugak mat kat iti trabahok. Kabaalan yun nga aramidan dayta. Sige mamang. Da kami ton timang pulis kan ni papang. Mamang, masapa kayo ka di nga agawid inton malem? Diyak mo, ngam mga numaladawak. Apay aya. Nalipatan yung samot a birthday ni ading ko ita. Ne, wan kayam ngagpaiso. Nalipatak matan. Sigod namin kasangay na. Da kayo taglutluto iti dinner tayo. Kan kanayon na masapa kayong agawid. Ado ngamin ti trabaho kita. Agpa-deliver ak tulangan iti makan. Kan umuna kayon ton amangan. Ta sigurado gayam amaladawak. Ada gayam awis ti boss mi dinner kami iti ruwar. Ha? Saan ka di mabalin na di kan maki-dinner mamang? Tapno da tayo lang ti aglalanglang dinner dito balay. Amangan nagpasugnod ni ading ko. Numaamon na saan kayong agawid na masapa. Bumawi ak tulangan iti sabali nga aldaw. Saan nga ita? Diyak mabalin na pagkadkadan ti awis ti boss ko. Amin kami ngamin nga ahente kat na awis isa masapol ang mapanak. Sige nga rod mamang. Ibagak tulangan ko ni ading ko. Wen, ibaga mabumawi ak tulangan. Kan di mo lipatan na banyusan kan sukatan tibado ni papang mo sakbay ang maturog. Wen mamang.
Kasla na kaununog ti pampanunutin nyo. Andrea, anak. Papang, makapadakas kada kayo ti kasta dyaryo. Ibagayo kanyak na niya ti marikrik nayo. Ada ka di problema, papang? Nagbaliwon ni mamang iyo. Saanan akas idi amarik na kanapatagak kwa na. Nga oray kasto'y tinapagtang ko. Ha? Pagkunaan nyo kumamot, papang. Amok kan marikrik na nagbaliwon ni mamang iyo. Kanayo na amala daw nga agawid. Siya no sumangpat. Nabanbanog. Kat di nakpain kumustaan. Ay, Kan saan na nakas hindi ti panangasikaso na kanya. Uray mabandog itag malamatrabaho na. papang. Amok nga uray si kanak. Mapalpaliw mo tinagbaliwan ni mamang mo. Mapalpaliw ko nga uray na kayo kat di nan masaho nga si kaswan. Uray importante nga daw itibiyang tayo. Kat kaslawan ng yaman nan kan kuwana. Ala, saan kayo nagladingit, papang? Makapadakas kada kayo dayta. Bayan nyo ta kasaritak to ni mamang. Idaanon ko tinagsaritaan tayo, papang. Naladaw manan ni mamang. Aging gaita, awan pa'y laang. Pudnumot niyamin tinapaliw ni papang. Talagang adon tinagbaliwan ni mamang. Uray da kami kan ni adin ko. Di nan mas asikaso. Sa bali tagparparik na kanyak. Ngam sapay la kumata nagbindutak laan. At nagsardang alugan iti batog ti balay mi. Nalawag ang makitak tadak di ti tawa. Asino nga taday ta? Paliiwak. Ha? Ni mamang ti dimsag iti kotse. Salag ita iso nalawag ang makitak alalaki ti nang itulod kan kuana. Nang runa pa'y kat naglukat ti silaw iti unog ti kotse. Apaman na dimsag ni mamang. Asino ti lalaki anang itulot kan ni mamang? Oh, apay anak ka rin ka pala ang Andre. Adalo man ti rabi ah. Narabian kayo man ang nagawid, mamang. Di ka kadipay narwam. Amumot ngagtrab-trabaho ak saan ka di? Sino nga rin lalaki anang itulot ka ta kayo? Kliyentek na jay. Apay adamdamagam. Pasensyakan, mamang. Nung sa bali namin tagparparik na kanyak. Gayam, nagsarita kami kundi papang. Imbaga na kanyak ti mapalpaliw na kada kayo. Di na kanon marik natin sigod na pamatagyukan ko na. Hay, adula amin nga ibagbagana. Apay, mamang. Nauma kayo ka din ang mga asikaso kada kami kada papang. Anya ka din dahit ang ibagbagam, Andre. Adan nakam ko, mamang. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak. Isung aklunan nyo man kanyak. Ada ka di relasyon nyo iti lalaki anang itulod kada kayo. No ibagak nga adda. Anya ti aramidam. Mamang. Pudno ka di tinang kung ngayon bagayo. Wen, kat anya ti planom. Ipulong mo kani papang mo tinaamwam? Mamang. Adakan ka, no ibagam ka ni papang mo. Ngam da ito iti ibagakan ka. Isaganam da itabagim iti mapasamak. Taamangan no agsina kamin kan ni papang mo, no maamuan na ti amin.
Ngano agsardang kamutan nga agadal? Gaputa awanton timang sustento ken ka. Kaya't yu asaon, mamang. Desidido kayo amang panaw kada kami a pamilyayo. Apay, mamang. Gaputa na uma akon ang mga asikaso kada kayo. Nang runa ka ni papang mo. Panawon mo tantap na agragsakak. Nabannog akon iti kastoy a sitwasyon. Itay pa yung agsarsarita da mamangkan papangiti silid da. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Apay nga agtibtib baywak. Kaslad da saan anasayat ang mapasamak. Diyos ko, saan ko maapumudno ti adday ti panunot ko? Saan ko mapasamak ti pagbutbut ngak? Impud nun samot ni mamangkan ni papang ti relasyon na iti sa bali a lalaki. Kaasimat ni papang nupudno ti atap ko. Mamang, anya ti kahit asawon da kita amaleta yo. Pasensya kayon, Andre. Nagsarita kamin kan ni papangyo. Impudnukon kan kwa na ti kaadda ti sabali a lalaki a karelasyon ko. Anya? Napagnumuan mi nga agsina kami laangan. Ngam ti agdandan na kami nga awan mo tan pamatag para ititunggal may sakada kami. No kasta, panawan na kami, mamang. Kasano kami langan kada papang. Di na kami kumamot panawan, mamang. Maasikakan ni papang. Pakawanan dak. Ngam desidido ako na sumurot ka ni Andy. Di kagdanag. Tumulong aklat ta iti pagkasapulan nyo. Saan kayo abaybayan? Sikat ni masabol mi, mamang. Di na kami kumapanawan. Pangasim ko, mamang. Kasan na kami kumamad. Pangasim, mamang. Kasano ti panagpakpakaasik ka ni mamang adi na kami panawan. Jaklat na naigawid manang Emmy. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Namin pinsan anadadael tinaragsak a pamilyami. Amok anasakit unay tinakam ni papang iti napasamak. Ngam awan tinaaramidan na gapo iti kasasaad na. Awan ngaminan ti maikarit na anasaya at abiyag ka ni mamang. Iso pinalubusan nan iti kayat na mapasamak. Dayjay siguron ti kasakitan napasamak kada kami manang. Ti panangpanaw ni mamang kada kami. Kalpasan ti graduation ko iti senior high, saan akon nagtuloy nagadal.
Nagbiro kak iti trabaho, tapno makatulong ak iti pamilyami. Nupay tinungpal ni mamang ti imbaga na atulungan na kami iti pinansyal a pagkasapulan mi, jakmet kayat nga agnanayon latan amang namnama kami kankwana. Kayat ko asuportaran ti kabsat ken ti amak, babaan iti bukod ko a panagsalukag. Napagasatan akmat manang a nakasarek iti trabaho. Ket ti pagsayaatan na, inikkandak iti gundaway amang ituloy iti panagadal ko, kabayatan ti panagtrabaho. Itamanang may sa akon anaan-anay nga engineer. Adamot ten napintas at trabaho. Kat makunak ana ipaay kon iti pamilyak dagiti kalkali kagumak nga ipaay para kadakwada. Linipat kon tigurak ken ni mamang. Gaputa ti inaramid na tinagpaay akarit kanyak tapno agsalukaga. Ket magunod ko ti amin akalkali kagumak iti biag. Tapno mamimpinsanan a maputod ti sakit, ti panangabando na kada kami ni mamang. Pinutod mi meten a namin pinsan ti komunikasyon mi kankwana. Ket ita, awanan ti damag ko kadakwada iti lalaki anang isukatan na kada kami. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Andre. Andre, pagayam ko, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagsaya at ka nga anak, ta iti likudan ti amin a napasamak kada kayo, saan ka anaawanan iti namnama. Inaramid mo ket di akarit tinapagtengyo, tapno agsalukag ka, ket maipaayam iti nasaya at abiyag ti pamilyam. Saludo akken ka pagayam ko. Sapay la kuma taagbalin nga adal daytoy apakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Kararag ko asapay kuma takanayon at arabayan na kati Diyos. Tapno agtultuloy a masaranget mo ti anyaman asumangbay akarit iti biag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag.